Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onárar muntu 19 tarikor mazé ekkán dua loiyóre aiccí. Hás gorí Bangladecór hókumot ar Bangladecór pablik beggúnoré rikuwec, añára Rohingya koumor torfóttu Bangladecór muhájir kemot bútottún maiyafuain morotfuain miliyóre onárar hañsé rikuwec gorér ar onárálla dua gorér. Onára ziyán niki añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr ziín niki lidar, murubbi, híro, onárar hátor mazé gereftar goijjó, gereftar óiye, iínolla bóli duar aros gorér, onárattún mukti faibolla. Tóile añára onára beggúne duniyai sai, añárar Arkan Rohingya Salvation Armylla hodukkún maincóttun ontor hañdedde, dil hañdedde. Añára fúni saiyum, incállahu taala fúni sailé hoi fariyum. Yiánttu nai lagai. يا غفار الذنوب فاغفر ذنوبنا، يا ستار العيوب فاستر عيوبنا. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin, e Kader, e Razzak. Ya Allah, añára fura Rohingya koum zedún así, beggún Allah tor dorbaror mazé ekkán aziya ekkán aros gorí Allah. Zibá uggúa añárar Ataullah, Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi sáheb, zibá Bangladecór governmentor átor mazé gireftar óiye Allah. Ya Allah, añárar Rohingyar uzu saiyóre, añárar Rohingya doriyar soror mazé bácar fán goríyore báci de Allah. Añárar Rohingya koumottún honókka dase hára nai de Allah, en uggúa koum boni giyói de. Ze koumoré Allah aijja 20 70 bosór foijjonto zulum gorédde, zulumottún mukti goríbolla, zulumor bodola loibolla, maa boinor izzotor bodola loibolla. Ze uggúa añárar híro Abu Ammar Jununi sáheb Allah, zibá uggúa aij foijjonto añárar Rohingya koumolla bóliyore bibi bacca, eilla AC rum, kuthá háthi beggún kurbani diyore Arkanor zobinor mazé lokore fukore hábe kurbani dedde, en uggúa Allah Abu Ammar Jununi sáheb, zibár dhikka uggúa lidar añára e foijjonto yiánttu loti kiyamot aiyé foijjonto lot no faiyum, zibá foijjonto uggúa, zibár dhikka uggúa lidar añára tuaile tuaile ar no faiyum. Zibá ze lidarolla bóliyore añára 20 70 bosór foijjonto Allattún magi magi, Allah tottún magi magi, en uggúa mukholes lidar faiyí. E lidar ibá aziya Bangladecór governmentor átor mazé gireftar óiye Allah. Tui Allah, tui rahám gorí, korom gorí, añárar Rohingyar uzu saiyóre Allah, añárar Rohingyar zoriya banaiyóre Allah, añárar Abu Ammar Jununire Allah zoldi riha gorí desen Allah. Ya Rabbal Alamin, ya Arhamar Rahimin. E Allah, e Allah, añárar Rohingya amire muhtaram Allah, zibá Abu Ammar Jununi asé Allah, e Allah, ibáre Allah, tui zoldi riha gorí desen Allah. E Allah, hás gorí añára Bangladecór governmentoré Allah, fura Rohingya koumor torfóttu ekkán aros gorí de Allah. E Allah, tui Allah, fura Bangladecór governmentoré ekkán aros gorí de, añárar Rohingyar uzu saiyóre Allah, añárar Rohingyar azadir uzu saiyóre, hás gorí añárar Daktor Yunus zibá asé, ibáre ekkán aros gorí de, añárar Abu Ammar Jununi, Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi zibá asé, ibáre ekká zoldi riha gorí dibolla añára beci aros gorí. Bangladecór governmentoré Allah, tui Allah rahám korom gorí Allah hedayot nosib gor Allah. Ya Allah, dilor mazé hedayot golai de Allah. Ya Allah, añárar Rohingyar dilor muhabbot Allah, añárar Rohingyar muhabbot Allah, tarar dilor mazé joma gorí de Allah. Ya Allah, añárar uzu saiyóre Allah, añárar Abu Ammar Jununire zoldi riha gorí desen Allah. E Allah, ya Arhamar Rahimin, Arkanor zobinottún Allah fottín Allah maa boin ókkolore dhak marer, Arkanor mosjid madarasa ókkolore dhak marer, Arkanor bagan ókkolore dhak marer. Assalamu alaikum. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Aziya 19 tarik, 3 mac, 2025. Aziya añára kemp 12-ttu zedún maiyafuain ókkol aiccí, zedún beggún aiccí de añára Rohingya lidar Abu Ammar Jununi zibá asé añárar amir sáb, íbar torfé añára zedún hotá hoibolla házir óiyi onorar hañsé. Añárar amir sábore zetará niki Bangladecór sorkare dóijje, ítarar hañsé añára ekkán perecani zahér gorí de, añára zedún maiyafuain aiccí aijja, ítarar torfóttu beggúnottú añárar Abu Ammar Jununi amir sábore sári dibolla onorar hañsé añára ki sair, kóma gan sair. Ehón añárar Rohingyalla ze niki mate Daktor Yunus sáb, añárar baf, bái, añárattú cóñço uggúa onoré baf hoó forer. Onorá ziyán goijjó Rohingya kempot tai, yián añárálla onorá beci bála goijjó. Ar añára onorár hañsé ekkán zahér gorí de, añárar amir sábore añára ki gorí dibolla sair de, Abu Ammar Jununire. Tuáñra sári dibolla, goríbolla sair, tuñí zodi yián goró bóle, beca beci Allar hañsé mani cúkuriya óibo. Añárattú ehón mozlum Rohingya añára ehón, añárattú ehón kenottú meçi nái. Añárattú ehón ki asé de sirif Allah ekzon. Ehón ami sá añárar ki ói giyé bóle, añárar usila ói giyé, 14 bosór Arkan zominor maze jihador maze ami ki goi. Onora asé, añára yián ki sá Bangladecor sorkar asé, daktor asé. Añára yián sári dibolla, sári, sári, házar házar cúkuriya. Aijja Bangladecor sorkar zedún asé, senabahinir prodán, ar zedún niki bibinno dóronor sorkar ókkol asé, daktor Yunus só, ítarar hañsé añára zahir gorí de, añárar Amir sábore, Awam Mojjonnire sári dibolla, onorar hañsé añára ki sai, dua sai. Cúkuriya báiyain, onora fúni faijjó. Allah kobul gorí louk, añárar bóinaindór, añárar murubbi ókkolór, añárar baf ókkolór duare. Ar hás gorí Bangladecór añárar Muhammod Daktor Yunus sáb ar senabahini jeneral ókkol, onorá yó fúniyoré añárar Rohingya koumor mozlumor duar ikká sai, mozlumor ikká sai, ar jenosaidor ikká saiyóre, añárar maa bóinaindór refor ikká saiyóre, Yahudi Nasaraye ref goijjé de yíanor ikká saiyóre, añára ziyán niki bodola loibolla, jihad goríbolla Arkanor zominor mazé añára tíaiyí, yíanor mazé onorá yó ekmot óiyoré añárar commander chief Abu Ammar Jununi, añárar Molana Mustak sáb, añárar ei zedún báiyain niki onorár hátot óiye, iínoré onorá zoldittú zoldi rehái gorí diba buli acá gorír. Ar onorálla añára hár ek thaimor mazé kiyamot foijjonto onorálla Bangladecór fordon fordon maincólla beggúnolla añára dua asé añárálla. Añárattún hámaka onorálla endilla insaniyot, dua, sób kessú onorálla asé. Toi yíanolla buli onorá Allar waste añára mozlumor ikká saiyóre onorá meherbani gorí onorá añárar request ore onorá rakíba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyóre fottí ekzone share goríba, zen niki Bangladecór kuna kuna foóñsi fare.